Mga classmate, good morning. Nami karon diri sa Bunchitas mga classmate, diri sa Talakag Bukidnon. Asakop ni siya sa Talakag diri sa Bukidnon. Abugnaw kay diri nga lugar mga classmate. Gapags. Nami diri sa 24/7 Bunchitas. Amo sore ta mga classmate. Baklava kaya Paps? Di kayo maklaro mga bukid mga classmate kay Gapags di makita. Tugnaw kayo diri mga classmate. Ay, kape na ta. Mga api mga classmate, kay tugnaw kayo. Ha? Hoy, kape? Oh, gaso mo itong baba doy.